Bulan Basa Bali puniki kamargiang ngawit saking tanggal 1 kantos 23 Februari warsa 2026. Ring Bulan Bahasa Bali puniki kamargiang makudang-kudang parikrama, sakadi mangkin wénten panglila cita sesolahan seni sastra, wimbakara utawi lomba, utsawa utawi festival, kriyaloka utawi workshop, widyatula utawi seminar, panguneman pangawi Bali utawi diskusi sastra, réka aksara utawi pameran, maplalianan sambil melajah, miwah penghargaan Bali Kerti Nugraha Mahotama. Inggih, Ida Dané sareng sami, ring galahé sané becik puniki, pacang katur panglila cita sesolahan saking Teater Jineng Semasta sané mamurda Basur. Tresna ané sujati pastika pacang kukuh. Sang sané ngukuhang sadu darma pacang setata menang. Menanging sastra nyuciang atma, nglebur maya lara petaka. Yadiapin sakti tanpa gantulan, yén suba manahé kaliput momo angkara, ento ngawinang rered kasucian atmané. Kabalikang sarwa pangaptiné, kateteh antuk sakit hati. I Tigaron ngubur tresnané Ni Sokasti ané suba tresna, susatya tekén I Madé Tirta. I Tigaron buduh paling, raris lan ngastiang tresnané Ni Garu. Ulian ékan-ékan reraman I Tigaron ané madan I Gedé Basur, mertané matemahang wisia, pamuput ngirdon tanpa pala. Malarapan pamikukuh sastra agama lan susatyané maparilaksana, ento jalaran pamarisuda sang atma nyujur kasujatian paripurna. Ngiring éling melajah nyastra, maka patitis ngawerdiang jagat Bali, maka jalaran nangun Sat Kerti Loka Bali. Dewan Penasehat, Ni Putu Putri Swastini Koster, Doktor I Gedé Komang Sanjaya, S.E., M.M., I Madé Dirga, S.Sos. Dewan Penanggung Jawab, I Gusti Putu Eva Rusiana, S.Pd. Dewan Pembina utawi Pelatih, Gusti Ayu Ratih Paraniti, S.Pd., M.Pd., Agung Hari Sunjaya Sapanca, S.Pd., M.Pd., I Gedé Arum Gunawan, S.Ag., M.Ag., A.H. Wisnu Wardono. Penulis naskah dan sutradara, I Gedé Arum Gunawan, S.Ag., M.Ag. Penata musik, Yan Priya Kumara Janardana, S.Sn., M.Sn., Citranala Art Studio. Penata gerak, rias dan busana, A.H. Wisnu Wardono, WP Production. Penata artistik, tim artistik Jineng. Penampil, Teater Jineng. Ida dané sareng sami, durus piarsayang panglila cita saking Teater Jineng Semasta sané mamurda Basur. Ratu Sang Hyang Aji Saraswati. Sangkan kedah manah titiangé nagingin pinunas krama Désa Abian Kuweté, makardi gita carita tetangisan. Nyaritayang indik tingkah polah manusané irika ring Banjar Sari. Awit riin kakananipun I Nyoman Karang. Luh, Luh, bangun, Luh. Aduh. Luh. 16 sati, Luh, ngalahin Beli Malona. Né pianaké nisa kasti tekén Iri Jaksa, ané mara maduh aoton. 16 sati, Luh, bakal ngalahin. Luh, Luh, bangun, Luh. Luh, bangun, Luh. Somahné Nyoman Karang mati. Mati kena undang-undang, né. Ia mati nyakitang basang. Ia nyakitang basang. Tepuli umahné rampak. Luh, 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 bangun, Luh, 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 bangun, Luh. Aduh, Luh, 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 bangun, Luh. Bapak, bangun, Pak. Luh, Luh, bangun, Luh, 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 bangun, Luh. Ini Déwa Ratu. Aduh, Luh, Bapak, Luh, bangun, Luh. Bangun, Luh. Pak. Aduh. Aduh. Jeg nyekala asané pian bapané, Ning. Aduh. Tanah bapa, jani melahang ja bapa malu-malu tongos, Bu. Né pianak bapané, nisa kasti, sayaga bakal ngayahin bapa. Adi, Adi Iri Jaksa, tiang, Mbok, dong mai ja malu, Adi. Abang, bapané yéh, suud geleh bapané busan. Mimih Déwa Ratu Agung, nanang, Mbok, antiang, Mbok, antiang. Méh-méhan, bapa kenyel saja. Uling auku tuyuh, bapa ngrarapan icangé. Édéng suba lungan asané kok. Nah, inum malu yé, inum. Nampi tiang sing bisa nulungin kéweh bapané magaé di carik. Pas kenyelné bapa magaé, dadina bapa ngipiangané boya-boya, laut kadi gelah. Mimih, Mbok. Kéto masih titiang. Tiang nunas pangampura, Mbok. Antuk ketunan titiangé ajak dadua dadi pianak bapané. Aduh, aduh. Tusing ada kéto, Ning. Minab. Mémén ceningé ané suba ngalahin malunan ka tanah wain. Busan mulih ngentenin bapa di pangipian. Tong, apa ada sepa melah? Apa ya kaon ya lakaran teka nénén aku? Mimih, lacur sajan tiang, Peng. Mara oton yusan titiangé. I Mémé suba ngalahin mati. Pisadené. Pisadené mati ulian kena aji wegig. Aduh. Aduh. Mémé. Mai delokin tiang. Ané jani, tiang suba madan bajang. Nah, adi diri jasa. Ada pun tudangan. Paling melah. Jalan jani makanja banten kayunan. Sagiang alus. Apang melah-melah nuntun iraga di Mercapati. Nah, bener pesan cara punika. Nah, kema suba cening ajak kadadua, laut tanah. Lantas, unggahang badan sagi-sagi di balé danu. Aduh, mai buin paekin bapa, ajakin ke. Inggih, Bapa, tiang sairing. Ada rasa jejeh. Ngelah pianak bajang-bajang. Bukané sokasti tekén I Rijasa. Apa ané makada jejeh? Jejehé ulian takut pianaké kuda kénkén mani kuat. Idup suba lacur. Tuna arta brana buina tuna nyama braya. Kénkén nang lakar ngupapira pianaké bajang, ané lakar kagugu tekén anak muani. Nah, saget saja mani pianaké ada né lakar ngugu, dadiang somah. Saja yén pajalané melah, kéwala yén pajalané patuh cara méméné, kena guna-guna aji wegig tuh. Aduh, jaji ping banget. Jeg maha bara sengsara idup i déwéké kéto. Nah, ento té krana i déwék makelin pianak geguna, makelin pianak betutur, apang ada ané jelesan abah. Saja ja mula, jejelek pianak, lanjar listu ayu, tan péndah kadi dedariné Lotama, nyalantang ka jagat. Buina alep solahné, anteng magarapan, tur nak mlajah nyastra. Parilaksanané tusing lacur, ngulah luh, tusing nepuk unduh. Oh, tong nguda bapa dini ngembel-embel padidian, Ba. Né, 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 tiang ajak mungkin nak suba suud mabanten rayunan. Tusing ada apa-apa. Nak bapa sida ngeresang bapané juga. Nah, ané jani, dini malu gaduh. Ané jani, tinggal ja tutur bapané ené. Tadi mau yuk modél, bapa udah janji, ngajakin tiang tekén adi tiang, ida setuju. Minab ada ané saratang bapa tekén ibu tiang pun. Tusing ja ada kenapa-kenapa. Mula ja swadarman bapa pada tuturin pianak. Apa buin? Saking sedeng ngomong bajang. Oh, ngomong bajang. Apa buin? Kahanan cai ané tusing ngelah mémé. Apa? Lega pesan keneh tiangé, Bu. Bapa lédang nuturin déwék titiang. Bapa lascarya upapira titiang. Kénten taler ngajahin tiang nyolahang padéwékan. Niskalané titiang mula ja tusing ngelah mémé. Kéwala tresnan bapané sumandi pisan tekén tresnan mémé. Beneh pesan, Mbok. Koja bapa sebet buka kéto. Legan bapané ané tunas titiang. Nak ento subané ngangenang kendel padéwékan titiangé. Nah, ané jani, apa buat pabesen bapané kapining padéwékan titiangé, Mbak? Nah, kéné Cening. Apanga setata rahayu urip Cening. Darma saduné patut tulah. Mimi, melah pesan to, Pa. Yén suba iraga selekras titi, bisa nyaga kaasrian palemahané. antuk seleg nyampat mabersih, jeg pastika Ida Betara sami pacang asih. Beneh pesan to, Mbok. Apa buin cara janiné ada pikangkan Ida Anaké Agung majalaran antuk patitis gerakan padas utawi palemahan kedas. Apanga iraga bisa mabersih, ngolah misra luwuné, ngawit saking pakubonan iragané soang-soang. Beneh pesan to, Adi. Kéto masih patut piara kaasrian Karang Sari, Karang Kitri, Teba lan Telajakané, apanga setata resik. Beneh pesan to, Cening. Jalan jani iraga tinutin pikangkan Ida Anaké Agung, majalaran antuk gerakan padas, palemahan kedas. Lénang tekén ento. Apa buin to, Mbok? Apang setata cening sekaya ngelah pipis patpat, dadua sepet apang indik, ngelah pipis 10, lelima simpen di punggung. Artiné, sing dadi raga boros-boros, sing kéto, Mbok? Aduh, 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 aduh. Mangkal tunian. Bakat anggon tiang meli gincu. Suba kéto, bekelane dibi, bakat anggon tiang meli skincare, meli body care, meli hair care, meli fresh care. Kalau ja, dadi jatu tilas tiang kangkang ker-ker, aduh, gawat ya, Mbok. Aduh, aduh, aduh. Suba telah ya, Mbok, aduh. Petilesan malu awake jani, Mbok. Apang tusing ulian di masa muda, cening idup boros, mani dituane pacang makamen di sunduk, nyeselang pedewek. Eda cening matalung. Apa matalung to, Mbok? Kéné to, Adi, to madan berat badan. Arti sujatiné tongkong, arti paribasané sombong. Beneh pesan cara ngembok cening. Eda pesan nyanan cening sombong. Kadi rasa lapanin ban cening negak. Yén bes teka ban cening negak, saget diulung nyanan. Baongé sinah pacang elung. Kéto sing kala mabebaosan, apang ia alus gambang, tusing ja nglima, apa anak lingsir. Suksma Bapa, ané jani ada buin tunasan titiang tekén Bapa. Disubané jani titiang madan mamong bajang. Sinah suba mani puan ada anak muani ané lakar nugu padéwékan titiang. Nah, kéngkénang jani supaduka titiang laksana, Pak? Nah, kéné nyen cening, tutur kapatutané ento anggon sesingguh, apang cening laku wéka, cén ané dadi, cén ané tusing dadi, eda ngiring demen ati, ngelah laksana. Apa buin, nurunin pidan cening né. Aduh, nyanan inget, apang tusing maseselan. Kéto déwék bapa mekelin ragan cening bani. Belog bapané magantong, pepojolan bapa nuturin cening. Urip lan yasan bapa tuah bareng ring cening. Kéto masih pangrestitin bapa, makejang cening ané bakal nganjang. Nyoman! Swastiastu. Nggih, Beli Gedé Bas. Lungsur lah. Nyoman Karang mula saja timpal beli, paling paling tresnain beli. Luh, kema ja malu ka pawang, jemakan bapané yéh. Inggih, Mbok, inggih. Nah, tiang jepok Mbok ya, Beli. Nah, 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 Beli Gedé. Dini malu enggak, Beli. Nak uling dija usan pejalan beli né? Nyoman, sing liu buin beli ngraos. Sedot ané jani. Beli lakar ngidih tresnan panak Nyomané. Ni Sukasti bakal dadi mantun kola. Sing kéto, Luh. Wéh, Ni Sukasti. Kal kija to? Aduh, apa kéngkén? Aduh, aduh, aduh. Dong melah-melahang apa malu beli ngraos? Nak suba seken raos beliné. Ih, ubatin ja sakit beliné, supat laran beliné. Apang nyak adi tinut tekén panunas beliné. Jegat, Ni Sukasti bakal idih beli dadiang mantu. Kalah tenang tekén panak beli, I Tigaron. Niki, Mbok. Aduh, Beli Gedé. Pada malu késan cucu. Nah, apa yang kuaran titiang dadi rerama? Jalan jani takonang malu Ni Sukasti. Nyak apa sih? Mapan I Cening nyarang tuan. Kéngkén ja pangutus Ni Sukasti. Titiang wantah satinut, Beli. Lédang masih tinggal samayan. Om Swastiastu, Beli Nyoman. Swastiastu. Yéh, Madé lah né. Mai malu, Dé. Yéh, Beli Gedé, uli pidan beli padini, Beli? Eh, cai Madé Tanu, ngadeg sara cai teka, ngadeg-ngadeg dogénan, mengganggu kolot. Aduh, Beli. Yolas cang malu kelewang, Beli. Yolas cang malu. Nah, nah, nah. Eh, Madé, dini malu lekap. Nak uling dija usan pejalan Madé né? Yén kéné té gobané, né ciri jelema mara teka uling padusunan. Méh, mara teka uling Jalur Gaza né, apa uli Irak, Ukraina. Kéné sebabné kumal kucang, cara suud kena sandar rudal samolana. Aduh, Beli Gedé, masa déwék titiang, Beli. Mula-mula titiang puniki tuna goba, buina tuna sesarukan, Beli. Kéwala Beli Nyoman, ada ané bakal saratan titiang kén Beli jani. Né ajak ja panak titiangé I Madé Tirta dadiang mantu. Ni Sukasti ayah tunas titiang. Ajahin ja ia, panjakang ia dini, apang ia nawang gegaén dadi anak muani. Bapa Madé. Harus bergerak nih, Mang. Ada buin Bapa sumanangsaya. Tundén ja Beli Madé Tirta mai. Wéh! Ada buin Bapa inguh sangsaya. Tundén ja Beli Madé Tirta mai ngalih padéwékan titiangé, Pa. Cai, kasibak cang polonci. Oh, oh, Beli Gedé. Wah! Sabar malu, Pak, né uug gempok kumané, aduh, aduh, aduh. Eh. Wai, Dedi, wai. Ih, Déwa Ratu. Oh, suba teka 5 menit. Éngkén, Pak? Éngkén? Berhasil, Pak? Eh. Éngkén, Pak? Berhasil? Eh. Pasti nyak adi bisa kasti. Nganten. Aja Déwa Icang, Pak. Bangsat! Mupijat cai Nyoman Karang. Kadu icang ngelempoh masuaka. Alep muan cainé, kéwala atin cainé berek katigrek. Diarep kola bani cai nukasin pangidéné Gedé Basur. Apa? Éngkén, Pak? Artiné, bisa kasti buang ada aja icang, Pak. Ada. Né cening tigalan. Bojo cai melih. Sedih cening bakal sang bapa. Kadi kajek-jek no kudan bapa. Kadi adi nak nerima i tirta, panak I Madé Ngalu. Ané masebeng kuang kucung, tiwas metek sekelabeng lecek. Ada, Bapak. Bang, coba icang mati jani, Bang. Yén sing bakal bisa mati. Suba sing ada gunane. Icang idup mimpi kawin ada, Pak. Aduh, lagi mati. Tuh, saja-saja sakit. Sakit. Mati sekenan ya, aduh, nang, nang, aduh. Aduh, apa? Yén suba jani mati. Apang buin icang numitis. Buin icang lakaran ngalih sokati, Pak. Aduh, Bapak. Langsung icang mati jani, Pak. Aduh, woi. Ning cening Tigaron, ngoyong cening ngoyong. Soal néné idup I Gedé Basur. Sungsut cening bakal walesang bapa. Bapa bakal ngupaya cening payu makurenan tekén sokasti. Halo? Suud jani Déwa sungsut, nak cening ngastiwatan bapa. Eh, Nyai Ni Sokasti. Tanang jani sakit atin panak kola. Apang bena jani mupain makejang. Gua gempuk. Yén Nyai tusing mati, tan purna suka kena kola. sakit nyainé. Aduh, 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 Mang Kéngkén, aduh. Aduh, aduh, nah, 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 malu bena kejap. Bena kejap, dogén kaki balian lakar teka nulungin. Aduh, nyang ajak makejang. Dong tulungin, malu kejap titiang. Aduh. Kéngkén aja, Bang. Apa yang anak seger, anak titiang. Aduh, Bang. Gedé-gedéan, kayuné gedé-gedéan. Madangin, madelod, madauh, kalawaning madaja. Né diaménin, anjitang apa malu sundé damaré. Apang melah ngiwasin jiwané. Nah, nah, kemu-kemu dia majalan tak kejangan. Nah, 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 nah. Nyama-nyama ajak makejang. Melakang malu padingehang kaki jani. Tulungin malu kaki naik amba. Amuligang malu kaki bawang tekening jaé. Apang ada tuh anggon ngoréhin awak iki sokasné. Alihang ngasingin kaki. Kelor keled kalawaning temu kunci. Simugang nyelantas di ulu ati laut kesisipnya banget sis yuni sokastina. Énggalin alihang masih kaki. Don dapdap, babakan dapdap, pakpak lantas itu bareng tekening mesui. Singguhang nyelantas, di tuan baongné, di buku-buku laut pekupingné, kéwala singguh apang tiris nyentuh. Nah, nah, kemu nak di jalannya nih. Bapa kaki balian. Titiang wantah maserah urip mangkin tekén Bapa. Tulungin ja pianak titiangé, apang ia énggalan seger. Apa ja tambahné? Kal kausahayang titiang, Bapa. Apa buin, Bapa? Apa buin ané patut sayagayang titiang? Ning cening Nyoman Karang, Bapa lakaran mausama pesan nyenengka. Pamuput élingang Nyoman, mapinunas ring Ida Sang Hyang Widhi, Ida Betara sesuunan sareng sami, Raja Déwata, lelangit ané makejang. Nah, kéwala apangané, ia anaké cenik ngalang seger, kemu alihang buin kaki serana, wos kedupang, lulun pabuan, kesuna kalawaning jangu. Ulih lumiang itu makejang nah, usapang nyelantas di tapakan batis ning Sokasti. Kéwala Énggal Nyoman. Ya, Bapa. Énggalin alihang masih jani Bapa babakan mesminah. Énggalin kamu. Iya, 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 iya. Ené, Pa, ené babakan mesminah. Jalan, jalan. Oké, jadi jalan. Om Pukulun Sang Hyang Tiga Wisésa. Aku manglarang sarwati. Aku menadi Sang Wajrangkara panugrahan sira Sang Hyang Pulputih. Maraga aku dedukun sakti manglarang aji penawan kasyapa. Turun tetulak pengasih liak hadir urip. Jagat juga liak bungkep. Bangkak, wah, tesebat. Cok! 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 Om Pukulun Sang Hyang Wayu. Om Pukulun Sang Hyang Pramana. Aku anglapi Sang Hyang Atma. Mulih, mulih atman isokasti. Iti ati penulak. Wangsul atma. Panuntun atma lan bayu sabda idepipun. Aku maraga panyampi penawarna wisésa. Lumaris ngempetin marga sangane saha nawangin atmanipun isokasti. Om Siddhirastu Tatastu Ya Nama Swaha. Ini, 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 ini malu mau ke jani. Jalan, jalan, malu. Aduh, suksma, aduh. Nah, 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 malu negak, aduh. Aduh, Mbok, ada aja suba luung aja diragan Mbok, ya, Mbok. Aduh, adine I Jasa. Nah, suba luungan asane jani. Busan jeg sakit sajan ukudan. Bukah jeg picek. Buina sakit joh di tengah. Enyap ngeliling. Ulu atine sakit. Ngancung-ngancung nganti ketundung. Aduh. Aduh, kaki balian. Dong tulungin. Tulungin, juri titiang jani kaki. Ini kaki lakaran ngutsako pesan nyentuh. Terusang Nyai Dewa Ngrastiti Widina. Nene jani kipekang ce malu tundune. Kaki lakar margiang penulung lara. Aduh, nyen pegat ngastawa Widi. Nah, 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 boleh ada busan cen tuh. Mai, mai, abang lupakan. Aduh, sakti mawisésa melonto i kaki balian. Wabahne katon murub. Yen kaya nuni, sing bungah pada bakal mati dini. Nyoman, ini. Josin malu tiang. Eh, nyama, nyama, ya, bener. Ini ada belian sakti. Ada, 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 ada. Belian sakti itu, Cok. Ada, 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 ada. Aduh, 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 dah ajeng, dah ajeng. Mriki dumun, mriki, mriki. Aduh, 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 Jero. Aduh, tiang nunas karya, Jero. Apang ja sida mbok tiangé bisa kasih gelis kénak. Nah, nah, né. Né balian sakti teka. Uli UK. UK itu tuh. Uli korép angkat jarai. Korép menéh korép. Nah, jani kaki lantas mesang senjata pasang tajam. Nah, nah, né. Jani kaki lakar ngubatin. Oh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh. Nih. Nih, suba kena ban bapa. Suba kena ban bapa naga. Delem mén bisa pasti. Damo, damo, damo. Damo, damo. Nih. Gelem né miso kasti. Ulian. Ulian ke pungun né, aduh. Aduh, aduh, aduh. Nyén né tegang, aduh, aduh. Aduh. Nah. Nah, jani kaki lakar ngubatin. Jani aku agemang malu di sanggah. Masanggup ngaturang guling. Ya, guling. Ané gedé. Sing nyak, sing aduh, robek rangkus sing nyak. Apang misi orép. Apang misi komoh. Ada syarat paling penting. Eh, napi nika, napi nika? Harus ngeritik. Sing kita tahun gitu nih. Tahun buat kuat. Tegal-tegal, nira dini. Adi kucing jadeng mang iyeh nyatu, aduh. Rayunan nira di jero, aduh. Aduh. Aduh, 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 pedak kolong nira, aduh. Wedang racem nira, aduh. Dék. Aduh. Aduh. Napi niki? Aduh, kenyang pisan. Amerika pun anu-anu. Nah, itu alih aja anu-anu, aduh. Amerika. Aduh. Memang, memang. Ayo, aduh, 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 aduh. Wéh, kalau Hah? Udah dengar? Sasana sing. Ah! Wéh, tekan sajan bayu kok. Aduh, gedé bayu, wéh. Tekan kopi mutiara, aduh. Tapi kang wan apa lian berak ketekrek ini. Nah, ini jani nira lakar berubah. Wih, wih, wih. Kang Wang, ini topi. Nih, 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 nira suba nepukin. Nira pasti aman, nih, semet tegul. Wéh, tegul. Matali, matali samping, nih, wéh, matali samping. Au. Aduh, tekan mau buta, nih. Ané ada di buta, nih. Aduh, udah paling. Aduh, aduh, kuang sing atasané to. Berangkat dekrek to jani, aduh. Sing bener, sing bener. Nah, nah, jani kadung to skeleton totonan. Ané pecok to. Jeg pasti segar nih, sok pasti. Nanging, énggalang. Énggalang, énggalang, 11. Punika dong, Mang. Aduh. Aduh, néné, aduh. Wah. Énggalang, énggalang kita makan 11. Ulah, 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 ulah. Aduh. Oh. Oh. Mas. Benar, Cok. Apa hebat ya? Aduh, né nak cari barang ada, aduh, kéné, buat sing kain masuk, ngantuk, becok, nah, satu kéné, udah kéné. Énggalang, énggalang. Énggalang kena mandal ngomong ibu pamit putus tadi kena masih daki negara 11 hari pada mau 11. Bisa ini 11. 11 tadi. Terus kenapa kuat tak, aduh. Wéh. Empat tak asal bikin. Paling bumi sekali ya. Nah, sarining nyentuh harus pis anu barak. Wéh. Barak. Kéné barak di jero. Kéné barak, tok-tok. Yo, ya, roman, roman. Dia kampung ini biru, mang, mang, tapi ketemu. Iya, iya, aku mang, mang. Aku ini gadang, aku mira channel nih, belum ada cerita. Aduh, kubut kéné dia center, nah. Nggih. Haur, kan, tuh. Jeg pasti segar, jeg pasti segar nih, pasti. Nggih. Saja balian. Cai balian ngengenan. Nyak engkek. Jani suba tadah saking nyainé. Iya, san selong leo. Wah, ada, aduh, aduh. Itu, itu, ini. Boleh, boleh. Aduh, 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 aduh. Komandan balian ngengengan, aduh, aduh. Oh, cai muntung luarna. Beli, ingetang Beli. Né Basur sing ja jerih tekén Beli. Mai-mai cedokang beli kesaktian Beliné. Wah! Mara bodo Beli suba karangkiring. Aja lirih Basur nah. Kéwala mara amonto. Dene adi nego malu. Papan Beli. Mapragayang Sang Hyang Sadu Darma. Tuah, tuah, dilakan cokang. Aduh, oke, oke. Ojo ini bapaknya ada di Sokastina. Apa sing karma alo-alo. Wani iya, Bu. Ntar pada saat dia kencing. Oh, semut. Wah! Nah, mengkengken doan. Mara monto, suba karasa cengire benane. Ingetang Beli, né Basur tondén ja kalah. Kéwala, di guminé né ada datuané. Jelé, melah, tusing idang ban malasang. Beli nglarang Darma Sadu, titiang nglarang Darma Weci. Maka dadua ento Darma kéwala lén buang kéné. Né bisa ngupadin, sing bisa ngaé sakit. Kéto masih titiang, Beli. Bisa ngaé sakit, kéwala sing bisa ban ngupadin. Pada Beli nyalin kayun. Darman Beli kalawan darman titiangé pada buin asiki saking aji sastrané. Kéwala, lén pamarginé. Tan pédah kadina Sang Hyang Siwa kalawan Buddhané. Wah, Gedé Basur. Yadin kéto té, yén suba kadua bani anggon mencanin limbak. Oh, madan dosa bani petaka. So, dadi nyengkalen anak nah. Apang tusing mabalik sakité kapadéwékan adiné. Kéwala ané jani, tunas beli urip di Sokastina. Kamu jemah subuhan pan walian nyenengan potongan. Angkon nyilorin di Sokastina. Oh, Tuhan. Wah! Nyoman. Yang Bapa. Mengkéngkén pianak Nyomané. Cuma dadiané bentuk. Sing naon. Aduh, semua besar, aduh. Aduh, aduh. Ratu Betara Agung, sing ja mriki. Titiang suba ngrasa seger, Jan. Aduh, kaki Bali. Titiang mau tamu tekén kaki Jan. Suksma pisan. Ida Betara pianing icénin pamargi rahayu. Parman cening ané melah. Yo, masih makada. Kuatin cening ring Ida Sang Hyang Widhi. Roh cening mlajah nyastra. Tuah tuaning panguh ngemih anu cening urip cening ajak anu. Nah, kéwala uling jani, apang biasa, anak. Betul, nyén sumput-sumput, maras. Inggih, Dék Patih. Nah, kéwala Nyoman. Sumput bunga, yang Bapak, Mas. Kasih jani. Mapan sumput sebelah ayu, anak. Patih, Patih, aduh. Ya, Patih, akan meliput aku. Nah, jadi suksma sama tiang Bapak, ampura tiang sing laku, ampura. Sing ada kéto, anak jalan ke pamit, pamit. Nggih, alon-alon, Bapak. Tiang, Mbok. Oh, nggih, nggih, suksma nggih, Mbok Tut, suksma nggih. Ampura tiang sing laku. Nggih, alon-alon nggih, nggih, alon-alon, suksma nggih. Nggih, nggih, nggih. Aduh. Adi, Ni Sulasih. Aduh. Adi, adi sing trima tresnan beli ané tulus, adi. Kecewa. Kecewa, ikan kecewa. Yén adi trima tresnan beli ané tulus né. Kalayahin adi sedang peteng. Kalayahin adi sebilang wangi. Karena pengen masih adi lemah peteng, aduh. Kecewa, icang kecewa. Adi. Bungane dong, Lina. Adi, Ni Sukasti. Aduh, lakar kija, adi jani, aduh, adi, malu, adi. Adi. Aduh. Adi ngujang ditu ben adi, aduh, adi main malu adi. Aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh. Lacur idup titiang malu mati. Kélangan tresna masih watman titiangé. Jagalahina tiang padidi, aduh. Mémé. Ini lacur tiang, Mé. Mémé ngalahin mati. Jani, jeg adi Mas Ayu masih ngalahin padéwékan titiangé, aduh. Mémé. Mai alih tiang, Mé. Ajak tiang bareng-bareng mati, Mé. Tanpa guna urip titiang tanpa tresnan. Tanpa guna urip titiang tanpa tresnan Ni Sukasti jani, Mé. Adi, Ni Sukasti. Lakar kija jani, Adi? Aduh, aduh. Aduh, aduh, aduh. Sué jani nyeragang kéné, aduh, tresnan adiné, aduh. Yén adi dadi taru, beli ané dadi gadung, ané ngelilit déwék adi. Yén adi dadi bunga ané ngaluh, beli ané dadi sapada, ané bakal makeber ngiterin adi laut nyusup sarin adiné. Yén adi dadi sedapa, beli ané dadi anginé. Apang setata nampingin adi lemah peteng, adi. Aduh, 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 aduh. Yadiastun raga nu pada demen. Adi, Nisa Kasti. Nisa Kasti. Adi. Adi. Ngetel pos dulu, Adi. Mai, mai, mai. Apa, Adi? Adi. Iya. Adi. Adi. Iya. Aduh. Aduh, Adi. Bakat aja, Adi. Aduh. Adi Nisa Kasti. Suba kanti bodiker busan. Aduh. Kadi. Kadi kéné, boleh mana adiné, nah? Terus marosok nyelejit. Bodiker mana mengganti nyelejit orang. Menjelek bona dong. Oh. Adi kéné, bo adi jani nah. Sosok. Oh, tampak. Bu, bo adi jani né. Maksud ke sana, busan. Nah. Anomali né, anomali. Ya, aduh. Dah, dah. Kadi kéto liman adiné, nah. Keren. Aduh, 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 anéh né, mulai anéh. Aduh, aduh. Bangun, bangun, Li. Aduh, kadi. Eh, bangun. Jelek, bangun. Ya, ya, ya. Modelné méjané ada. Ih, serem, serem. Oh, beli pemuda muka kéné. Yang aja. Jualnya di somah. Oh, nyai, Pak, aja, aja. Sepak, nyai. Nah, ini ada. Aduh, ya. Aduh. Cik, ping Selat Segara Pitu, mémé. Isin, dia Nisa Kasti. Nih, Nisa Piteng ngaranné. Aduh. Wéh. Bo nyai suba jelék. Boné bengu melekat. Oh, gembel, gembel, gembel. Aduh, sing suka, nyai sing suka. Kudu beli sumanang sayo. Tiang mai. Sawiréh tiang mangsepa di pangipian. Oh, ya. Di pangipian tiang itu, ini nganten nyak tiang. Nganten nyak tiang. Ini bungana. Oh. Ini bungana di. Eh, najis. Woi, woi. Pedas bahaya nyai né. Kemudian nyai ngerung-rung pianak lakiné. Woi, nyai bangkung buang. Eh, nyai bangkung buang. Ah. Nyén sujatiné nyai né? Tiang. Eh. Tiang apa? Tiang Garu, Pak. Pianakné I Subandar. Bapak, Bapak. Adi ja mengsong kumis Bapak. Eh. Mangkin tiang masomahan ajak Bapak. Bapak, ajak panak Bapak ento. Beli Tigaras bagus genjing, Pak. Cara selebgram, Jefri Nichol, Pak. Hei, yes, of course. Peti resang dewek naine nah. Kumpul jeli kene nagih majakepan teken pianak wakene. Ngerti, Nyai? Cutet icang sing suka mamantu teken Nyai. Cutet to, cutet. Aduh, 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 aduh. Weh, kamu Nyai magedi. Ada buin Nyai ngenjekang batis di natah wakene. Yen nu Nyai dini, jeg bakal keseksek, kesempal, kencuk, kecek, magedi Nyai. Aduh, aduh, Bapak. Nyai, magedi. Siap, siap. Nah, nah. Nerima suba pajalan idup cening jani. Miribne pituduh Widi ne. Nisokasti ketawengin sing idang majangkepan teken cening. Iya, iya. Nah, jani ane melah. Ento niru manis, alining niru manis. Nyen apa nyen? Niru manis, manis cawadane nih. Tadi cara lollipop. Nah, yadiastun mocokan dan diges, kewala, ya nyak megarapan. Bisa nunun, bisa dong bisa ngalap tresnan timpal nih. Tapi apa? Bocok. Andai nyak digaru, mainan teng nih. Nah, Bapak, nah, nah, awang suba kod niru manis, Pak. Bandingan titiang kabulgul di Balai Negara, aduh. So scary. Nah, nah, jani peti lesang lu dewek ceninge. Terus siang lu awak ceninge. Soto lanja bareng. Lanja bareng-bareng aja ngajak Bapak di pohon nih. Ah, Bapak. Tangkal, Bapak, tangkal. Kurang ajar, kurang ajar. Aduh. Apa buin? Apa buin to? panugrahan ring janma ané subakti tekéning mémé. Aduh, Ratu, Paduka Betari. Titiang nyadia ngaturang urip tiangé puniki. Anggén cihna bakti tiangé ring Palungguh Betari. Titiangé nak kanistayan. Kacapahin. Katundung kalaku-laku sakadi sapuniki, Ratu. Titiang nunas. Matiang ja musuh tiangé ento. Ané suba nyenjang kabajangan tiangé. Nyakitin atin tiangé dadi nanglo. Kadi apin kéné goban tiangé. Tresnan tiangé tulus. Kadi apin kéné goban sesalah tiangé. Kéwala manah tiangé sasatia. Titiang nunas ring Palungguh Betari. Apang bisa, apang bisa ja tiang ngeliak. Apang sida, apang sida I Gedé Basor to mati. Apang sida, apang sida I Gedé Basor to mati. Yén Palungguh Betari nénten suéca. Jeg pacut. Pacut urip tiangé puniki, Ratu, pacut urip tiangé puniki. Irguna tiangé pacang nglipetang pondong rasa sakit atin tiangé né jani. Mai, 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 cening. Mai, bakin mémé. Selebang, selebang layah nyainé. Mémé lakar ngrajah. Nedunang panuntunan dadi pangiwa dahat sakti. Madan Aras Ijo Maya. Eda nyai takut. Sawiréh aji wegigné I Gedé Basur nujuh petenan tekén nyai. I Gedé Basur nglarang Bajra Kalika nujuh petenan tekén kasaktian nyainé. Mémé asih tekén nyai. Sawiréh rasa tresna sujatiné tan katampénin, nganistayang anak istri. Buin ngedekang pamati-mati. Wah, ané jani. Melahang. Melahang nampi panugrahan mémé. Nyai. Nyai Garu. Mai, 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 selebang, selebang layah nyainé. Dengklengang, dengklengang batis nyainé. Ené ada panugrahan mémé. Nyai bisa dadi garuda putih. Malih dadi ijo. Dadi anggrek. I Candrebran. I Gringsing. Wah, I Bintang Sumambang. Cening bisa dadi I Sudamala, I Budak Setegal, I Sampir, I Wali, I Wali Pitu. Dadi I Blegot Déwa, Jaka Tua, I Pring, muang Ratna Pajajaran. Cening bisa nglarang ajian I Sampian Mas, I Kebo Komala, I Misa Wedana, I Liak Gundul, I Wadusa, I Wasista, I Landa, I Lendi, lan I Jaran Buyang. Jani cening bisa ngawetuang wisia muang bebaé. Maan pangwisésa ring Sang Catur. Ané kelih Ané cerekan madan Ni Ketut Belog. Ané patpat totonan ngajak ruang pada ma-27 siki. Agebog dadi satus kutus. Eda buin Nyai sangsaya. Jani kema Nyai melaib. Alih I Basur. Pejahang. Alih I Basur. Pejahang. Alih I Basur. Pejahang. Inggih, Ida Dané sareng sami, diwau sampun kapiarsayang panglilik cita sesolahan saking Téater Jineng Semasta. Sané mangkin pacang kalanturang antuk sesi foto bersama. Iya, iya, iya. Kan lampu jenderal putihnya naik terus, yang di sebelah kiri dua. Ya, pelan-pelan, ya, pelan-pelan. Tunas titiang mangda ledang, Ibu Putri Koster, kasarengin Kepala Dinas Kebudayaan Provinsi Bali, pimpinan tim téater Jineng, miwah tim kurator mangda kaajeng. Ada muda deh. Foto bersama tiang pandu. Satu. Satu, dua, tiga. Malih pisan. Satu, dua, tiga. Dut. Inggih, suksma. Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan. Durusang melalui. Oke, jangan dulu dimatiin ya, Bang. Kita nunggu penutupan di sini. Jangan dulu, jangan. Ya, sementara aja. Ya, ya. Jangan. Inggih, ida dané sareng sami sané dahat wangiang titiang. Risampuné puput téater puniki, wastu puput sampun 10 pali panglila cita rahina mangkin. Matur suksma aturang titiang majeng ring ida dané sareng sami. Titiang pangénter acara sapisanan ngangganin prawartaka nglungsur agung rena pangampura menawi wénten kakirangan sajeroning panyanggra miwah kaiwangan aturang titiang sajeroning ngénterang acara puniki. Maka wasananing atur puputang titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om. Terima kasih untuk hari ini.